Amang panggual pargonsi, ni alak manogot tinaruhon botari. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Dison hami nunga marpungu sisada hasuhuton. Di angka na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Suang songon i ma di angka na marhulahula boru. Di ari na uli, di partangkok ni mata ni ari, di jolo ni bagasnami sigomgom nasa pangisina. Naeng ma tutu mulaannami ulaonnami. Jala buatonnami ma tua ni gondangnami asa dapot tua, dapot na uli, dapot hagabeon, dapot nang parhorasan. Di hami saluhutna na marpungu dison. Antong pandenami, anggiat ma tutu mamasu Amanta na martua Debata. Dilehon di hami tiur ni ari, tarlumobi ma tiur ni pingkiran. Asa boi tutu mardalan ulaonnami di bagasan las ni roha. Sahat tu na mangujungi tongtong di bagasan dame. Antong pandenami, na parjolo sahali, alualuhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma pandenami, nunga dialualuhon damang be tu Amanta na martua Debata. Palti bulung siala, lomak ma ompuompu. Anggiat ma manghorasi di angka sahala ni daompu. Jala Tuhanta na mamasumasu. Pandenami, alualuhon damang ma tu angka sahala ni ompungnami naung parjolo i. Mauliate ma pandenami. Nunga dialualuhon damang tu angka sahala ni daompunami i. Tongka ma tutu nasida mangariburibui. Nuaeng pe tutu pandenami, asa marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa dapot mula ni hagabeon, mula ni parhorasan di hami na pungu dison. Asa baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma pandenami. Nunga dibaen damang gondang mulamula i. Asa tangan do tutu ianggo botohon. Ujungna i ma jarijari. Jarijari sampulu, pasampulusadahon simanjujung. Asa bangko ni hata ma tutu dohonon, dalannami ma marsantabi. Atik adong di angka na sala pangkuling, asa jumolo hami marsantabi. Antong baen damang ma gondang somba tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Ndada pola sitilitili manang sitolotolo, hape na hudok nunga diboto ho. Baen damang ma pandenami. Mauliate ma pandenami. Nunga dibaen damang gondang somba i. Saonari pe pandenami, naeng marliat ma hami saluhutna. I ma hasuhuton, liat gabe liat parhorasan. Asa dapot ma tutu angka hagabeon, dapot nang parhorasan. Ditumpak Amanta na martua Debata, di hami saluhutna tarlumobi ma di hasuhuton bolon. Antong pandenami, baen damang ma na hombar tusi. Mauliate ma pandenami. Nunga dibaen damang gondang liat-liat i. Asa naeng ma hami marsisiuk-siukan di angka na mardongan tubu. Jala naeng ma patortoronnami, i ma anak nang parumaennami, na mangalo mangurdut do tutu i anak nang parumaennami. Suang songon i ma di hamu borunami. Molo pe hami parjolo pasahathon songon na manabe-nabei hasuhuton. Annon hulean hami pe partingkian tu hamuna. Sidok boti ma hami borunami. Gabe ma tutu. Suang songon i ma di hamuna apala suhut bolon. Dison hita na mardongan tubu. Alai molo tung pe holan apala suhut bolon parumaen dohot anakta, i dohot i ma suhut bolon, naung sude ma hamu, naung rap ma hita di angka manjalo na uli i. Asa dalanta ma tutu manumpahi di hita na mardongan tubu, pandenami, asa laho hami songon marmeme parumaennami nang ianakkonnami, baen damang ma na hombar tusi. Suang songon i ma di hamu hasuhuton. Molo pe songon i pe na boi dipatupa hami hita angka na mardongan tubu, songon dalannami manumpahi hamu. Palias ma i ndang na tois. Dati pe tong mangkolit hami di na huula hami. Marlipat ganda ma na huholit hami asa boi tutu patupaonta dalan marsiurupan di angka ulaon marharoan tu joloan ni ari on. Sititik ma sihophop ma di langguna. Otik pe so sadia na boi tarpatupa hami dalan mangurupi hasuhuton, digoki Tuhanta ma pasupasuna. Partingkian on hupasahat ma tu hamu borunami, jalo hamu ma. Manang na ating adong angka sipasahatonmuna tu hami hulahulamuna. Hubereng hami do hamu angka boru na burju jala angka Togos-togos do hamu sude hubereng hami, gok ibereng hami hande-handemuna. Ati on nama angka ari na uli pasahatonmuna tu hami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Horas, subscribe, komen, like, angka tondong. Horas, horas, horas.